Enshumi nkye ehingwire, ori Permanent Secretary owa minisiture eya Finance, Ramadhan Ngobi akarugayo yaaragirira nk'oku sente ez'okujaguza ebiro bikuru zihwireho ngu kandi nibaija kuba nibijagurizibwa omu State House ahamwe n'abagyenyi bakye abarikuba beetsirwe ngu kandi sente ezi ezitwire nizikozesibwa omu mikoro y'eihanga niziza kuba niziyambaho aha kwombeka amashomero, amarwariro ahamwe n'ebindi. Obu eihanga ririkuza kujaguza ekiro ky'amamanzi eizooba erya nyenkyakare ekirikuza kujagurizibwa omu maka ga mukuru w'eihanga ahamwe n'abagyenyi abaraabe beetsirwe b'abany'eishengyero abarimu Lilian Ruteraho, Tayebwa Didas ahamwe na Adrine Mwebesa baarugayo baashagika enkora egi beitu baayehanangiriza Sente ezi oku ziine kukozesibwa kurungi. N'ahabw'ekyo abantu abaarwanirira ekintu ekyo ni kikuru munonga. Eky'okugira ngu tibaakiteeka omu ebicweka ebimwe twaba nitukira kujaguriza ebiro ebi, ekikuru n'okugira ngu waatsigara nooteekateeka aha nshonga ahabw'enki baarwanirira ensi egi. Ekikuru tibaaza, timwateeka omukoro, ekikuru n'okuguma noijuka abantu abo ngu bakakora omurimo gw'amaani kandi ku bakagukora tuguma nitubaijuka. Kwonka nyowe nyine endiijo enteekateeka. Ekiro ky'amamanzi nanga ebiro byona bikuru ebirikuba nibitwara omudidi gw'esente, nyowe enteekateeka yangye tindikumanya kasita nimanya ngu nikiza kwija omu paramenti. Enteekateeka yangye neegira ngu okubyihaho kihikire. Kwonka obu kihikire byarugireho, esente ezo zize omu mamanzi, zize omu bakyara kyaba kiri ekiro ky'abakazi, zize eri independence zibone kuza omu marwariro, zize omu mashomero n'ahandi. Kwonka ekiro kikuru ekyabaire kiine akakwate n'entsibuko y'abantu, esente ezo zizeyo. Kwonka ekindi na munonga nitwenda ngu ku turaagire ngu twaguma omuka titwasereburetinga, ezo esente buri kuza kugira eki zaakora, ku baraabe bareebire ngu ni trillions of money ezikugyendera omu celebrations nk'ezo, kandi again tureebe nizigira eki zaakora. Tureebe nizigira nigira ngu ezo esente ezaakubaire niziza aha hati zombekire eirwariro eri. Tugire ngu ezo esente ezaakubaire niziza aha Women's Day hati zigiire aha aha kwombeka eishomero eri. So zibe designated ahabw'eryo purpose ei turaagume nitugira ngu eeh ku twatandikire eki kare maybe ebintu bingi bikaabaire bikozirwe omuri ekyo. Abandi abarimu Genensio Tumuramye ahamwe na Mari Asensio bashaba ngu sente ezi ezibaire nizikozesibwa kandi eihanga ritarikutungamu kihango bagira ngu obwahati esente ezi niziija kureeba ebindi ebi ziraakozesibwe nikwo kusiima amamanzi ahabw'okureetaho obutebeekane omu ihanga. Yes n'amazima nitu celebratinga nituba celebratinga kwonka oshanga nkaitwe nk'omuntu omwihi w'omushoro arikushashura sente oshanga ngu tihaine eki waaganyirwamu kiri aho. So n'ahabw'ekyo nkabaasa proposal kugira ngu emikoro egyo nibaza kuguma bagyemereze, sente ezikaabaire nizikozesibwa omu mikoro egyo bazidayivatinge baziteeke omu service delivery nk'okukora emihanda, nk'okugura emibazi, okukora amarwariro, okwombeka amashomero. So twashanga nk'abanya Uganda nikiba nikiyamba munonga. Kwonka eky'okugira ngu kirugeho it's actually correct because esente nyingi niziza omu mikoro ya gavumenti. Esente ezakubaasa kuba nizibaasa kukora omukoro gwa gavumenti zaaza aha ruguuto rwa Kashongye niruhwaho nirukora. Oshanga ngu zaaza omu mashomero nizombeka ebizimbe, zaaza aha kukora enguuto nizikora enguuto, zaaza aha So oshanga ngu baaba nibagira ngu kirugeho nibaba bahikire because it's justified. Beitu na bwanyima twagambaho n'omwe omu bazirwanireho kandi orikukurira ab'ekigombe eky'abazirwanireho ekya Fronasa, Retired Major Matovu Vian Ngoma kandi ogu yaagira ngu amahe gatandikire kuruga aha muramwa ogw'ebyo ebyabatwire omu kishaka okurwanirira obusingye. Hati ekiro ky'amamanzi nikimanyisa okwijuka ebyabaireho omu murembe gw'enyima, haza okeehana okareka naiwe kubikora. Nikyo barikuteeraho ebijaguzo ebi. Kwonka eky'obusaasi aha bijaguzo ebi, bo nibabifoora okugyenda kweraga n'okwerangirira ngu nyowe niinye naarwaine, niinye ogu, niinye oriya. Abaingi babirondamu ebyokurya n'ebyokunywa, abantu bibashobera. Nikyo orikureebera ku barikuba nibajaguza Abamwe banga kuzayo ahabw'okuba nibareeba abo abakirimu baakirwaniramu. Ogu yaayongyera yaagira ngu nayenda ngu habeho Historical Council erikwebemberwa abanyamahe erikubaasa kuguma neeshwijuma ebyo ebishobire reero babaase kureeba oku baabaasa kutereeza enshobi. Mbwenu ebijaguzo nk'ebi bibe bya buri omwe. Birekye kuba ezi eza kaada ezi ndikuhurira ngu manya ogu niwe araaza State House, ngu manya ogu takuribatayo. Ha State House n'eyooha? T'ey'abana-Uganda aba? Tibo bakugisashura? Tibo bakugibeesaho? Ebi eby'okukora class struggle mukamara muketemamu ebiwayi, grade omu rurimi orwaitu orw'ekinyankore hati nibagyeta grade, ngu ogu ni grade egi, ogu ni grade egi, ogu ni grade egi. Ebyo nibyo birikureeta abantu kutakwatagana bakakora kimwe. Gashakwa Ronald Ngabirano ahabwa Tayari West. But it has now